Saluton, parolas Tomaso. Kio vi fartas? Mi supposas che vi havas multain demandoin por vi. Exemple, kie vi estis? Kai kiel vi ne faris filmetoin en la pasintaj monatoj? Do, mi esperas respondi al tiuj demandoj en la venontaj semajnoj. Kai se vi faros novan demandon en la komento, mi provos respondi ankaŭ al tiu demando. Sed nun mi faras filmeton por peti vian helpon. Do, mi ricevis messaggion de YouTube kai ili diris al mi ke ili ŝanĝas la reguloin de la partnera sistemo por YouTube. Do tio signifas ke la se oni volas esti partnero de YouTube oni devas atingi certain la kanalo devas atingi certain kriteriojn. Do sed do en la messaggio ili clarigis al mi che mia canalo ne plu taugas por esti partnero de YouTube lau la novae reguloi. Kai mi havas 30 tagoin por correcti tion, kai tial mi besonas vian helpon. Do, unua afero kion mi besonas por resti partnero de YouTube estas 1000 abonantoin. Do, se vi jam abonis la canalon, mi volas danki al vi. Kai se vi ne abonis, nun esas la tempo klaketi sur la ruĝan butonon por aboni la kanalon. Mi petas ke vi faru tion por helpi min pri tiu celo. Kai se vi konas iun kiu ne abonis la kanalon, mi petas ke vi diru al tiu persono ke mi bezonas ties helpon, lian helpon aŭ ŝian helpon. Bone, do kai alia afero kion mi bezonos por resti partnero de YouTube estas 4000 spektohorojn en la pasintaj 12 monatojn. Do tio signifas ke vi, kara spektanto, devas spekti pli. Do se vi ne spektis la malnovajn filmojn, mi petas ke vi iru al la listoj de filmetoj en mia kanalo, tiu playlist, kaj spektu la filmojn tie. Pardonu, spektu tie kaj bone. Do jen alia afero. Mi pensas ke mi jam diris ke mi havas ĝis la 20 de februaro por atingi tiujn postulojn de YouTube. Kaj intertempe mi volas fari novan filmeton ĉiun tagon. Do tiam mi petas viajn komentojn en la komentejo sube kaj mi respondos al tiuj komentoj en la venontaj filmetoj. Kaj se vi havas ideojn, mi provos plenumi tiujn ideojn. Mi petas ke vi sugestu aferojn kiuj estas fareblaj en mallonga tempo, ĉar mi volas ĉiun tagon fari ion mallongan. Do bone, do se vi ne abonis, mi petas ke vi abonu. Mi petas ke vi spektu la filmetojn, aparte la longajn. Lernu kun Logano estas bona afero por spekti. Kaj diskonigu la filmetojn kaj la listojn, tiuj playlist, la ludlistojn en Facebook aŭ aliaj sociaj retoj. Kaj mi volas ĉiun tagon mi faros novajn listojn de malnovaj filmetoj. Mi esperas ke vi povas spekti kelkajn el tiuj. Kaj la lasta afero estas ke mi volas danki al Crazy Dog T-shirts, kiuj donis al mi tiun ĉemizon. Kai ankaŭ al la patronoj, estas multaj personoj kiuj dum la pasinta jaro subtenis la kanalon kaj mi volas kore danki al vi pro via do financa kaj emocia subteno en tiu maniero. Kelkaj personoj lastatempe ĉesigis la subtenon kaj tio estas tute bona, mi komprenas tion kaj mi volas kore danki al vi pro via antaŭa subteno. Kai do mi simple legos la nomojn, ĉar mi ne volas meti ilin sur la ekranon. Do Mike Brady, Heather Torrance, Charles Olson, Licio Miller, Ben Lachandorse, fakte mi ne scias ĉu mi bone prononcas tiun nomon. Jiri Lebel, jen alia nomo kiun mi neniam prononcis. Do Jiri, diru al mi se mi bone prononcas vian nomon. Michael Steele, Tim Morley, Rafa, Jacques kai Marco, koran dankon pro via subteno. Kai mi vidos vin morgaŭ. Ĝis.